Horas, amang inang, naing mula atama pertanyangata di Bornginon, alani hujahaho kami majo susunan acara dihita. Na parjolo, maredes yan buku ede nomor 706 ayat 1-2, na paduahon potum, na patoluhon epistel sian kolose tolu ayat 10 sahatrodi 20, na paopaton, maredes yan buku ede nomor 137 ayat 1, na palimahon jamita sian ede bidualu ayat 5 sahatrodi 7, na paonopon maredes yan buku ede nomor 730 ayat 1-2 huhut papungu pelean, na papituhon tangiang pelean dohot pasu-pasu. Atong tapasada maroha dohot pikirata marhite na martangiang hita di bagasan roha tabe martangiang mahita. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 706 ayat 1-2. Godang ni pasu-pasu ilerotu amin Carlo di asimin marhite anak Jaloma puji aki Yesus paluai oh yang wonot usur boi marbidah sangapon todong nang alea nei bala condro aki alaina umuli oyau anak Jaloma puji aki Yesus paluai oh yang wonot tu surgoi marbidah sangat poni. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Nunga tibuhian di ida rohaku Jahoba, ninna ibana do, haholongon saleleng-leleng na hubahin makaholongiho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan basa, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suhatu dosan, selehon jala patubu madi hami haporseaon na sitong, tabay mahaporseaon nami ganupari, asalam togu, lehon madi hami holong ni roha na somar pangasi, asa holong roha nami dihodohot didongan nami jolma, lehon di hami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha hami mabain lomo ni rohami, say oloy mapangiduan nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Epistel dihita di Bornginon, imana dienet sian Kolose tolu, ayat 10 sahatro di 20 sada, on managabe jamita tumingguna naing roh, tajahama marsikat soring. Hamu akka paropuan, oloy hamu ma hatani hamuliaon muna be, songon natama di rohani Tuhani. Hamu akabawa haholongi hamu ma pardihuta munabi jala unang ma juking hamu maradopon nasida. Hamu akadakdanak sadok pangoloy mahamu dinatoras muna ay ido di halomohon Tuhani. Hamu aka ama-ama unang gitali hamu aka anakom muna asa unang madeli. Ido sahatna martua ma akan natumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 137 ayat sada. Lungaro tuhitaon atahangoluan napasonang say toktok rohana jian oloning alonai gabi na porse itu Martang yang mahita asini rohama di hamu doho dame nasia debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di partangiangata Bornginon, lausturpu koma nagabe epistel di mingguta hari Minggu di Minggu Patuluhon dung Trinitatis sian ede bidu walu ayat 5 rodi ayat 7. Molo di hata Indonesia Kidung Agung 8 ayat 5 hingga ayat 7. Hujaha di hata Batak dohot di hata Indonesia. Songonoma hata nitu hata. Isedo ulaning ibana namanaik sian halongonan jala marpangusadean tu hasudungan ni rohana ditoruni hau utemanis au manungguli holong ni roham laos disido diae inataho disido ho ditubuhon na banubuhoko bahem maau songo titin sahab tu bagasan roham songo titin sahab tu botohonmu aitung nagugu do roha haholongoni songon gugu ni hamatean tahe tung na jorbu do pangiburuon nai songon jorbu ni benua toru tahe nala-nalana do songon nalani api songon hilap sian Jehovah rope aka ai magudang dang tarbarhosa anggo roha haholongoni jaladang taraup akabatangaik. Tung surape olo sada bawa mangalehon nasa arta piniopna di jabuna bahen alini roha haholongoninian dang parduli ibana disi. Ujaha di hata Indonesia songonoma hatana. Siapakah dia yang muncul dari padang gurun yang bersandar pada kekasihnya? Di bawah pohon apel kubangunkan engkau. Di sanalah ibumu telah mengandung engkau. Di sanalah ia mengandung dan melahirkan engkau. Taruhlah aku seperti meterai pada hatimu, seperti meterai pada lenganmu.
karena cinta kuat seperti maut, kegairahan gigi seperti dunia orang mati. Nyalanya adalah nyala api, seperti nyala api Tuhan. Air yang banyak tak dapat memadamkan cinta, sungai-sungai tak dapat menghanyutkannya. Sekalipun orang memberi segala harta benda rumahnya untuk cinta, namun ia pasti akan dihina. Demikian pembacaan firman Tuhan, songoni mahatani Tuhata, di hamuaka manami dohot inanami, ala laos mardumu tu topik ni mingguta ari mingguon nama dok songonon, pajongjong bagas namar tua membangun keluarga bahagia. Totu turpuk tahun di paapit di pahobar tu topiki manang tu jamita ari minggu. Sada gobbaran nasai jujut di gobbarhon tu rumah tangga ima bangunan. Molo nasomal tabige diaka jamita, terlebih diaka jamita pamasu-masuon manangaka partupulun rupani, hira dua do gobbaran nasai jujut di gobbarhon. Na perjulu songon hopal, kapal di laut, dungi muse songon bangunan. Ima gobbaran ni rumah tangga, ima gobbaran ni par rumah tangga ni di bain. Tentu akamang doho taminang asa jongjong sada bangunan ikon adong do fondasina, ikon adong do dasarna. Ia soi ikon adong do akka tiang-tiang penyangga. Jadi ibarat bangunan, molo tabereng bangunan akamang doho taminang, gak mungkin sebuah bangunan bisa berdiri kokoh, megah, kalau tidak ada tiang-tiang penyangga. Dasarnya tidak kuat. Songonido nang rumah tangga. Sebuah rumah tangga itu bisa kokoh berdiri seperti yang kita impikan sebagai suami istri, ya harus ada tiang-tiang penyangganya. Molodang takas dasorna boido marupak bangunane. Molo digobbarhon nak itu bangunan, jala molodang adong akat tiang penyanggahi, dang boi sempurna hajongjongan ni bangunane. Lau songonima nang rumah tangga, molodang adong dasorna, di hatabata di dok salah mardasor segaluhutan. Jadi salah meletakkan dasarnya, bangunan selanjutnya pun yang dibangun di atasnya, ya cepat atau lambat dia akan hancur. Alani akamang dohot tamuinang ahado dasor ni parumah tangga otta. Molo di bibel tai di dok, bah ikut tuhatai do dasar semua bangunan. Ibana do batu penjuru. Ikon ibana do patokan ni sudi aka bangunan na adong di bangunane. Lau songoni do nang rumah tangga. Alai asing ni ahama muse. Adong do madok, hepeng, harta, materi. Ada orang yang mendasarkan keluarga rumah tangganya dengan harta atau uang. Silakan. Dinade bamai. Adong do halak membangun rumah tangga karena uang, karena materi. Ala mamora ibana, ala gudak kepengna, silakan. Bahkan adong do narela meninggalhon agamana, kepercayaannya, ya karena itu. Nah pasti akamang dohot tamuinang moloido dasorna, yakid duaw hatop dusigay. Ay guarna mahepengate, guarna ma materi, guarna ma arta. Adong do tikini adong do tikina dang adong. Jadi harta materi uang yang sejenisnya itu ada saatnya dia ada dan ingat ada saatnya tidak ada. Adak torus merhepeng, dak torus mamora. Jadi patut do di dok ada uang abang sayang, gak ada uang pala abang melayang. Jadi mulu adok kepeng abang sayang,
papi, mami, buah susu mahuain, inumomu, kupalasma paridiomuin, alay molodanga dong, itor gabiak kahata naso, tabu nama bikion. Molobor hati tasian turpukon, bahwa salah satu dasar manang tiang-tiang penyanggah ni keluargai, ima holong ni roha. Haholongon di buku Kidung Agung ini disebut cinta. Alanido ditiki majalo pamasu-masu kita, taingot akan naung marumah tangga rupani, macai takasdo didok na poson itu hatai, jala ido pesan ido dasor didok tu hita, ido rahut-rahut ninasun ripas, rahut-rahut ikatan suami istri, ikatan keluarga itu adalah kasih. Di Alkitab di bahen songono judulna, molo tabereng ngahujahan di hita, turpuk tahun, cinta kuat seperti mau. Cinta kuat seperti mau. Hita kana marnida Alkitab, itu judulna di bahen. Buasa dipertudus cintai tu maut manangguguni hamatean. Akamang dohot tamuinang ay sahat tu sadarion dangadok siya jol manatuk manaluhon hamatean. Ia soholat tu hatay. Holak kata do madok mati petaho. Dangadong nabarani mati. Belum ada manusia sampai detik ini yang bisa mengalahkan maut, mengalahkan kematian. Bahkan mungkin sampai detik ini semua takut mati. Semua takut maut. Songoni maholongi, molonunga masih haholongan, dohonon nama sampai maut memisahkan kita. Jadi manang hape namasa, molonunga masih haholongan, molo diaka anak muda, satabi, 1000 ali satabi, molonunga masih haholongan, tai gigi pun rasanya rasa coklat. Dia anak muda mayate. Satabi. Kekuatan cinta dapat mengalahkan api dan air. Air dan api. Air yang banyak tak dapat memadamkan cinta. Jadi nang diberi bani lautani bana nang pe songo dia guguni aiki nakid didokon tidak akan mampu memadamkan cinta. Sungai-sungai yang tak dapat menghanyutkannya. Tangbui. Taboto do, tangarong nabui mangalo aik niyan, sudedo di bawor aik. Molonung nga magudang aik, sudedo di bawor. Tapi firman ini mengatakan tidak ada yang bisa mengalahkan cinta. Air yang banyak tak dapat memadamkan cinta, sungai-sungai tak dapat menghanyutkannya. Alani daktar pertudos solongi tu arta manang sinamot. Jadi sebanyak apapun yang dimiliki orang materi tidak akan pernah bisa disamakan dengan cinta kasih. Idu asadidok di turpuk tahun, sekalipun orang memberi segala harta benda rumahnya untuk cinta, namun ia pasti akan dihina. Akamang dohot tamu ina nami, molo tabereng nakiningan di turpuk tai, macai tung takas didok terlubi di hata batak pe rope aka ay magudang dak tarbahorsa anggoroha haholongoni jala dang taraup aka batang haik tung sura pe olo sada bawa mangalehon nasa arta piniop na dijabuna bahen ali ni roha haholongonian dang perduli ibana disi. Jadi kalau sudah saling mencintai, kalau sudah saling mengasihi, sebanyak apapun harta yang ditawarin, dia tidak akan pernah berubah. Bahem ma'au songo titin sahab tu bagasar roham. Jadi di bahem ma songo titin ibana. Songo titin sahab tu botohonmu. Jadi taida jo di hati Indonesia di ayat onomi, taruhlah aku seperti meterai pada hatimu. Jadi meterai, taboto do meterai ate. Seperti meterai pada lenganmu.
dimeteraikan ibana. Molo nunga dimeteraikan maul do isosa. Songonima molo dido rupani buhadu hita membangun rumah tangga. Bagaimana kita membangun sebuah keluarga yang baik. Tentu merhiti-hiti namian di bagasan holongi. Ido sada dasorna. Ido salah satu tiang penyangga. Adong dope manang napiganayan non. Alai di jamita budupe itu makas. Idauta tuari mingguon. Atau ngakamang do tabuinang. Asa jupa hita keluarga na bahagia. Dapat tita akar rumah tangga nasonang. Miam mahita di holong ni rohai. Masih holong kita jala sotung tabai dasor ni keluarga ta akan nasing. Holong ni rohama. Jadi molo nunga masih holongan dang mamereng rupana be, dang mamereng artana be, ndak. Bukan itu lagi. Tapi kita saling mencintai. Jala ido na jinuhon ni turpuk jami tau tuhita. Margugu mahita patulus soni diaka rumah tangga tabi di bagas tabi dakola tu rumah tangga alai do dihitaka keluarga suami istri orang tua dengan anak anak dengan anak anak dengan orang tua kasih itulah pengikat yang sempurna amin martangi yang mahita mauliate madiho Tuhan disungguliho kami marhiti hatamon asamiak kami di bagasan holong ni rohai. Ai ido rahut-rahut na ripas. Pasu-pasu maka keluarga, pasu-pasu maka rumah tangga. Molotu ngadong aka keluarga na sedang bergumul nuaing. Homa Tuhan, na mangarahuti na sida marhite holong ni rohami. Asa deu aka rohasibulis, asa unang adong aka na mangasahod diri. Alai tung homa di pangasahon nasida di tonga-tonga ni bagas nasida be pasu-pasu aka keluarga nami pasu-pasu hami Tuhan suami istri rabdo takayan akon nami terlebih dia ke keluarga naso di palumeho kode pe Tuhan akada danak pos dorohan nami ditikina tongosommu di nasida lehonommu di nasida pargugui hami akan atoras menugu-nugu akayan akon nami marhite-hite holong ni rohai. Lau songoni manang akayan akon nami marhite-hite holong nasiakoi nasida menghargai, menghormati maka ulong yaka natorasna. Pasu-pasu mapartangyangan nahu patu pahami di bagasan bornginon di bagas nami be. Pasu-pasu ruas ni huriam. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marede hita sian buku edeta nomor 770 ayat sada dohot ayat 2. Laus tapapumu melihatkan Sai patau madiriku ale Tuhan kapataroni naulini Tuhan suruh matodimi saor turohaki lau papatar Sai patau madiriku ale Tuhan papatar honi naulimi Tuhan suruh matodimi saor turohaki patari parhon basampuno nagi.
Tatangyakon ma peliat tatuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen, rak mahita mangidu di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, doho tagugoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Didongani asini rohan ni Tuhata Jesus Kristus, dohot holong ni rohan na siya debata mata. Dohot parsauran nito di porbadia mahamusaluhut na. Amen. Oras marita saluhut na dihamuaka manami dohot ina nami atik tungadong akasi pangano tutu taparadi rak mangatom mahita dohot taka anggota keluarga tabi horas madihita saluhut na.